PM Modi ke bang jamia Parman Cintong konstituensi long tak BJP tum kang dang ame kang nipon. Karbi Richo Ram Singh Rohang Modi ke bang hod artikel 244 ia puthak lam the ningje dunji. Sosial media long kese Samson pen kese ngong phang bong erset pung sara lam ka chipangja. Mudi nang ke sunjia dim loring tipialong puthara sama si em nang ka humri thu. Dong muka kalong ke SYC habar kada rupiah tumpena son sona ke mangjong pon sikache songa jai mek ke deng pon. APHL से हमें पुजाए का थार सिंहासन कॉन्स्टिट्यूएंसी बन से MSC थोरदुन तहाय Yang miponi paing ko narkep arni Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong ke bangji laso jok Karbi Anglong BJP atum do dia sang sisi cisik jedang pon bom lo halabang so me hot lak phoso se arat kapacitong ji pusia ke mang pon do laso jok rong arat pen kacethan kacimum sitami pada pon bom lo lason si jang miponi paing ko ra pho arni Chinthong constituency rong jang phong BJP asai hemalong ta Chinthong BJP mandal komite atum pen me ing nipon me along local MSC la pen BJP asong klembang do an atum chetong do labang so me along Chinthong constituency pen suri trok amulok pacitong dunji puse me along chingwai pon wathat lang so men khorsing teron report Malong News. Pini bike koi ke join executive lo athe ile to kache honai India sarkar tamone Bharat kachari pona Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong nangke humri ji phan noning ko ra net ke wangi ji la sedak nil tum Chinthong homosti penta Chinki Chingwai pene tum target isido bang suri trok armu pacetong ye pha la so phang ko son se tum pacetong tegi ma ko son se rat paching room thegi ma la so phang se ne tum Chinki che thal pon ma la se mesening samjin pen Chinki charamong pini dak non ke bang ji MSC ke le hot chipate dunji pukamatha akorte tum pen se ne tum ini raperlo la sedak ne tum group amunga group uci pupe pin pen ni siwet pen BJP mangte labang so program kipa success di fasi ne tum Chinki te thalpon Jami puni paing ko ra phorni rong ara kalong ke do pin pomara tomalong pherang ke tum ka humri dam rong ara kalong non sita mekenang sora barsai an kabelang aputhak kachini pameje phan pherang ke tum humri dam Jasmer rong ara kalong miri hinga bar sai lapen kijuna lang mesana bar sai kisik pia kenang soralam lamthin nanglong lo labang so ka homri dam hot Karbi Richo hin pen PM Modi Karbi Anglong nang ki sunjia puthak sitame lamthin nang sibaklang du alang lita PM Narendra Modi ke bang amelong dunji lapen arji include pen Karbi Anglong arat ka kar I article 244 e mate hem phrega puthak alang lita ningje dunji pusi pherang ke thengno lamthin nang sibaklang du nijang Karbi Anglong rong troksi mate sat gaon pen diganto terang report Malong News Porque itu mangke aku pen kapanong do 6 itu kacuman pore tege deta ini masuk ke bot sonong nama bang itu areng lo tu putar ibu nak topika lagi itu masih kapanong apa Raja la kaca peklan na ibu sini kan ni kan tu. Nali bangla artikel 244 ya putar bani ye don back po. Ni don back po. Samson terona kese ke sorong ro tenglo BJP chamcha side kese inglong phoke rata chini pami pupen chenglok ronia kese atoma social media long kachi putot atomon lang nodakan pin kese hano khaya moyarbong karbia khaya toma kisung sonsuri do anta karchak nangje kapajok nangje atom hanlo kese montala bangso kese kachi thak jama jok karbia kisung doan karchak dujia pan japong bobdun dia titia sonse nangklang der lupusia porapor ahut keong dong ake theka hamphang atum pen lam the kachi paklang pon thek pon long lason se karbi lo charli asong nona mata ropli ke doko ka jok kai kita obimiang bong kachi tontia tomon jabo malam rat heklong lason se jami puni phaing koira phor ni ta kese Samson apen kese inglong phang bong meme henono songja pang bong kachi punang ne ketok nang ne alam thi anta social media chatai long lam thi chapangjar ponsi hamphang amon war abi biar jana son ben pamande
Jasemet ronia kese atumta tiri pia klembang atum mamasi thurpak pen pupua kese ang bong kaci butot kaci pulira lam tej pangjar nang dulu. Jasemet ni tumse hok pera kese nang tumke kacu pacu baya kese nang tumke angkura pilong kabia kese nang tumke racari long jangdun lenga kese nang tumke kese kaci puji a oda vi pupen cenglok pupua tumta mimi henono lam tej pangjar ponlo. Nona por ke khia ke sunga phansi ardi ki pinang jia por ning isi ke donang jia por bonta la sona tomon ke pajab rongke ake hinopigang theglo hamphanga phanti pusi ke thega tumpena ning aduk chipi po la silason kachi putot kachi sorsar loksia tomon ke jabalang pulote ke ese erobet ke dujia phan ke helowing lang lapen lason ke ese ang bong kachi putot kachi sorsar tot anse apor kapatam pulote karibia ke sung an ke ardi pipa mia bang awedet puputa cherok tokara tumpena ning aduk chipi pon renti news text report Malang News. Jami puni phain kore ner kebarni Prime Minister Narendra Modi karbiang nang ki sunjia dim loring thipialong Assam ACM Dr. Himanta Biswa Sharma putho jami puni phain kore phorni nang ka humrithu mo Prime Minister ke bangji arani me mesen pen kapachun thekjia phansi alangli puthot nang humrithulo PM Narendra Modi aphan kangthum karni pameji aphan pura karbiang long autonomous council ACM MP MLA EM MSC pen chenglok deputy commissioner atum antat tu desang sesi sigdang pon bomlo lason se Assam ACM tanang kahumri pachimit me pintanglo labang swajai megalong karbiang long autonomous council ACM Dr. Tuliram Ronghang Minister Pius Hajurika pen chenglok MLA EM MSC atum antat chetongdo koloni ben probintaro report Malang News. Jami poni phain kora pho arni dong mokak long kam terona kumlina dong KSYC hawar khara ropia tum panche patir pi ponsi kache songa jai meg dengko labang so kache songa jai mega long KSYC tiripi araba kongchun bang pen area sang host tum stami chetong lason se KSYC hawar khara ropia me phulong sodaring leng kongchun bang adi sontok bi pen thongnok be college union body AGS atum pensi kache songa jai meg japo labang so kache songa jai meg ke dengpon ke Jasemet ke dam tang suri hini rakrit roxia ningkan Assam Higher Secondary Education Commission atum pen thongnok be college along ta science stream kang puji aphan hukum pipon bonta piniarni anta thongnok be college along ke art stream an si do chotlang lasi prabjin pen science stream la pen commerce stream ki pipon serak ji aphan si Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma aphan panong si pinpura lo block development officer kadam rong pipari deng pinpura lo pajirpo la pen thula bangsa puthak prabjin pen karbiang long autonomous council ACM Dr. Tuliram Ronghang stami ardi pipon nangji pusika chuningri patupo athila bangsa habar science commerce stream kacharli thai ka bedera jok charli banga tum honga kelo ansi dam nang kok titi puta ka chonga tum pen lam thi chipaklang po dong moka kon Daniel Sontimong Pholoni pen probintaro report Malang News. Ini nitum dak KSYC Harhat Regional pen patir pi ponsel nitum dak sitting demonstration dolo ini ponlo las ini nitum di mana bagala pulo je hongnok be college long science and commerce stream bang prabjin pen dak introduce kon nai athamete dak karbiang long tame ason medical college pen danglok kaprek engineering college tahu kaprek lason ai kewan ji alam dolo lasi lason hut jong si ilitum dak lu kecali bang science stream kecali di mabe polte ilitum karbiatum papidun hubji lason mathasi lahai awar sai cho enun thegi phan ilitum dak kiduk ke papi hub adi molong tame itum science stream bang kecali awar sai bang kenang sot pusin ilitum harojat president secretary regional lapen ilitum central committee tame alang litum long cedon pen si pini so dharna long ilitum nang cetong lo lasi nilitum di mana bang gala pulo immediate laso science lapen commerce stream bang dak thongno be college long introduce konang po lapen kecali amudo anta kopi kenangi stream anta me subject anta me dak thongno be college long si chali long lap thak bangke nilitum ka chinia tenga bangke college authority dum ta masawo kisi problem do lapen lokele mesi lapen lokele meli nak bangkri via po lapen ladak karbiari soi jang atom stin atom phan serious ke ne important ke ne pot pusiditum karbiang long la harukha subdivision angkanga puria IM MSC lapen MLA phan sila bang so puthang itu mata itu Radla pen songja tumta MSC election a phansi chong hong prong sai dilu lapen nona phoi ke komatsi karbiang long autonomous council kachari po komara tumang bong si MSC kachedan kelang mejot po pupen chenglok ta chong hong prong lo
Lapan parda nona poi MSC election along ke APHL sia tumta ke chengsia Farman Karbi Anglong Autonomous Council MSC election along sundun po. Lasi regional aracharia song nona por kang tangkring polotang te APHL sia tum hello. Lasi APHL sia asong tum BJP asong along kacedan dun langmi joji pusi munthi dun renti. Lapenan parta APHL sia asong ke hoy ami puji ai katharta MSC thordun ji puke rat chinilo. Tangte konat pen lolata rada tum kachini kang tung dotang lo. Lasi malong news atum kiri tarli pen kelong ambirta mate arlo pen kelong dun ambirta teng pulote APHL sia ami puji ai kathar singhason constituency pen si MSC ki thurji pusi alam klang tang. Lasi singhason constituency pulote non ke dobom jakong ke thenai IEM mate CEM pen kachete boknai IEM Amar Singh Tiswa constituency lo. Lasi ahok ahak jai kathar singhason constituency pen si MSC thordun bek po pulotang te singhason constituency along ke MSC aron ke lang major bek po. Ati APHL sia me phulla pen jakong ke thenai IEM Amar Singh Tiswa bong si ron thama ke tuji. Lasi ahok ahak lo pulotang te IEM Amar Singh Tisota amegjang thek therem ta haiji la pen lapu jai kathar ta MSC je phaiji pulotang te jakong char jak pik nang kok ji puselam the nang tang. Ate pupu atum ta jakong ke do atum sai tipina lasi nile tom ke long alam thia teng chekok jine chekok ke ne lake apora phanchong hong wek nang kok po. News Desk Report Malong News. Kancas di kom KSA Krajian Itzlapan DSU tum celang si perang kiamai ke papo. Jamini phaing ko rapor ni KSA ami pu thang sing timung kancas di kom ami pu ajit timung kancas di kom kong chun mang sing timung lapen karsa presiden kongri timung pe tum celang si kancas di kom sai hamlong perang kiamai ke pa patupo. Alang nitum pen kaning jepon ke India PM ka ke hai Narendra Modi non ke bang ji jangmi poni phai ingkorener kep ani Karbi Anglong loring thipi po dimalong ke bang ji hot memorandum pajir dunpo lapen PM Karbi Anglong nang ka humri pen Karbi Anglong lapen Dima Haso Autonomous Health District Amika ratum arji dingkloi pen ke hang Indian Constitution along Faruk sirkebra toksikebra sia ningkan pen ke tok tang article 244A akam pachun popusi ning thelu athema inod a prime minister polotang te majok arachari asong setami lake deda phan kacharia bang la sialang lilong article 244A ka pachun jia phan sai ke claim ji aja kong ta dulo lapen India prime minister ke banga por ke mehod rachari asong lapen hamphang asong alam thepen che sorsar sera ning sipet pen che tong dun hur pen India constitution along Faruk sirkebra toksikebra sia ningkan pen ke tok tang article 244A akam ke chok se rak jia phan che tong dun hur pen chuning ri dunang pu sialang le tum pen pherang kia mai long than pachini pon dipu pen thorom sing rong fa report Malong News. Article 244A Farman Karbi Anglong di Mahasa Farman ke jong kita nang ke tok kita India a constitution ar lo ke tok ka article 244A implement nang ji pu ningkan thong kebra trok lo ini to pachi sok non punon benta kicunjing ngering ekong lipilang isi ningduk meme la son si non jangmiko chiklo nipai nerkep nerkep itum India Prime Minister Sri Narendra Modi ke bangalo itum kancas dikom KSA Karsa lapen autonomous state aning ke hang asong antum han kacung rigantung makani je kantung kelalo ini tuma kimang ke cuncelang tema ini tuma kimang cunce pula ini tum monoson son prime minister kibang ko ini tum ining ki hang cipaklang gundelo ma itu makari cipaklang gundelo ma hala solam itu kacung digenang so lapen article 244A ningkan thong ke pra trok ini tum cesong je opi posi cunce protong te Karbi Anglong autonomous state ke hang apur ki mo langdamo itu pin labang so press bit lo press jing tu ji ilitum ahem pre ke hang asan chom aring kilo gari teng pen India pan freedom piunji India independence manji pu madu chini ne ha richo kai men kache song Mahatma Gandhi kai si ilitum India the independent ke long mati plotante more than 60-80 years aring kilo gari teng tum kaci bohong kaci song protante non Karbi Anglong pen lebih bahasa arah tu ningkan hongkebra drop pen to itung lah poma ningkan tiket ta pleng ningkan poket ta pleng itung lah poma kala bang chala tok ji ini tum lah le ini tum cesong lang protante ini tum ining ke hang sipak lang ekang ji ni dia batai ta ningje lo press no itu masan chong pro to lo
itu masan com dalam itu makimang madule ban tame madua platform pele long tame long lo prote chong lo posma thadang ji hala bhang arti ki dunai lam non Narendra Modi ki bang autonomous state alam ningje je dete ini tum kar dia khai ko pilo claim ko made autonomous state ka chi song tum la so phadan pilo claim ko tangte ningje je det man ningje det potame ningje je det potame ini tum la bangso autonomous state a movement ki itum aningkan li pun ro chiklo itum la bangso movement mang kai ta cheng nang ti kai ta ning mang chak tung ji kali lo tam te itum le dam de tapi nang li la son nang eklem la son halabang ni ti jong de dang ji jadi la bangso president ka sudi tu mas non kan just di kom tame alang itum hempret ke hang asong ke ban na asong lo alang itum ha kan just di kom am han pa thek plot pen non punon pen ta komania political party a banner pen si tum lam kining ji tu thek dang le muthe non nili la bangso press meet lo me kan kan tu non litum kan just di kom lo tame itum youth force pulang kali owe kimitum kadok kawe kan just di kom pali alam lo itum article 244A kar ia rarat tum kan just di kom non pate komania song article 244A phan farman ka song pi pate hala bang tu dunang ji lo itum article 244A kar i nili nang kadok kawe che doktik kar dia khai re tik ki song ko nang ji ma ji matha itu movement mane lagle de nang ji ini tu movement bang cinek choice de nang ji itu makimang bang hirtip nang ji usini itu ni la so president ni je ko Heritage Learning Program ati HLP atum Dr. Dharam Singh Terona phan karchoda jang mi puni phaing koira pho arni Heritage Learning Program along Charlie Rabrabante claim Rabrabari soy jang atum chelangsi arni tili por phai phora chiti malom akai Dharam Singh Terona hem an homri damsi karchopona jai mek paman po jasemet peda kai Dharam Singh Terona phan Guwahati University a hin pe non ke bangji aru ni phai trok arni honorary doctorate degree mate PhD ke pajir ponji po alam Guwahati University a hin pen pache tak ponsi labang soman pen ke thenai honorary doctorate degree karbia kheyang bong pen alang ni tame che palong dun thega joksi HLP a hin pen archupon akai Dharam Singh Terona hin pen tami alang itu phan labang sokar chupon thega jok choropon la pen penangan karbia ronatang jutang jubat nimrokom karbia phorki mo pen chenglok tok lang alama puthak tami alang li pen obe meri soy jang atum phan than pajini ko la sila pusona puna chakke chokle mabang pha phansi honorary doctorate degree anong eke pajir pon ke kheye phan isin nong me ke me nayang theglo pusi obe meri soy jang atum pen ningji pon prilti dipu pen Dharam Singh rong pha report Malang News alang thebang la he pamu na ningje lo alang li phan isi ningkarong men si kewang lo karbia po ben angar chulo he ason nak thak si alang li long ni tum kewang alam the bangke alang li hin long ben penang ana puthak kachari don long ason da dok pik lo la pen alang li long ovi kimi non ni tum na phi tum la pen ni tum na prang tum bonon he tami alang li long kachari dun nangi dok pik lang risoi jang tum kadwe phanda nili ning klong pen choroi lo pen alang tum labang so lifan aman pi labang ke ningrong lo labang ke jasmet ke pelonang non owe kimi atung fan jongsi kupini sibak aning pathe pon atowar jongsi non dil tuma we son ba atowar paklang thek pulote lage hok ningrong me melam lo selang to pan choroi lo jasmet ke nili lo tok ula buson kali seta nili ke claim bang ke jasmet ke oral history non pelonang kar betum besar alam ing bukpik lo sta ing bukpik ang bong ban same pinan ormu nonda achera bet pangrum thekte pinan ormu litum chirimun thegalang pusinili ningthi lapen lason sinili ningkan ingkoi ke dulo junjung ta dil dai son ba claim nei puson matha se la hai ormu la oral history aputha kar betum afu kimo nong ke bang ning ham ning tok ke tum ning dok de satame la sonor muse bang sitok lo pot ilige khinde dun chot la buson se cheplang lo la se methangda charjap nei pula bang solam kimun thi pen nang anan ding pen ni le ke bori